Tidak 30 akhir ini akan bermula. Mungkin ada baru saja dilepaskan bagi acara 3 cukup jauh, harus siap tanding untuk mengarahkan ke ini kilometer. Masih lagi berada di kelompok yang besar. Mungkin Anda boleh saksikan juga di screen besar ada drone lampu dinaikkan untuk memastikan penonton-penonton dapat merasakan ataupun menyaksikan sendiri acara Unlimited Marathon Bida 30 akhir ini. Suatu acara yang juga unik bagi 5 km. Bayangkan 5 km dengan tenaga 30 pekayuh mengayuh sebuah perahu untuk menuju ke adan penamat. Baru saja melepasi 300 bagi acara ini. Namun yang menjadi tumpuan awal adalah kedua buah perahu yang menekan nomor 34 Putra Soda dan juga nomor 33 Udak Barakuda yang berada di hadapan. Putra Soda menekan nomor 34 sedikit di hadapan. Kita ucapkan agar mereka selesai berada di masih oleh setiap pegawai di dalam perahu masing-masing yang ketua acara Unlimited Marathon Bida 30 akhir ini. Anda boleh saksikan juga untuk sama-sama merasakan final semua nomor 5. Menggunakan kedudukan di antara perahu-perahu yang lain. Cuba untuk merapatkan kedudukan. Dua buah perahu ini yang bersaing, Udak Barakuda 77 dan Pengulas masuk. baru saja melepasi 1 kilometer untuk acara perahu ini. Sedikit di hadapan berjaya memintas Udak Barakuda berjaya memintas Putra Soda. Dan kini Udak Barakuda berada di kedudukan yang pertama ketika ini. Diikuti rapat oleh Putra Soda mendapatkan nomor 34. Inilah dua buah perahu yang berada di keselamatan untuk mereka membezakan kedudukan di antara perahu yang lain. Bayangkan ada 11 buah perahu untuk acara Unlimited Marathon Bida 30 akhir ini. Persaingannya cukup hebat, memerlukan stamina yang agak kuat untuk mereka teruskan acara. Ada kecepatan biasa 2,5 km. Inilah acara yang boleh dikatakan sangat unik. Acara marathon. Kalau kita lihat selalu untuk acara berlari marathon kali ini acara perahu Unlimited Marathon Bida 30 akhir. Seiring ketika ini kedua perahu Putra Soda dan juga Udak Barakuda yang cuba bersaing untuk meninggalkan satu sama lain untuk membezakan perahu mereka dengan perahu-perahu yang lain. Namun dapat sebutkan sedikit di hadapan Putra Soda ini berada sedikit di hadapan, meninggalkan Udak Barakuda berada di kedudukan kedua. Namun harus kita lihat juga, kita perhatikan juga perahu yang menggunakan plat nomor 54 Gatanan Kapten Warisan yang pada awalnya berada di dalam yang pertama. Ini berada di kedudukan yang ketiga. Tetapi lagi tercatat tetap panjang yang dua. Tak banyak. Untuk menuju ke
berada di hadapan Putra Kotak dan juga Budak Para Kuda. Inilah yang menjadi tujuan ketika ini, mematangkan perahu yang lain dan jatuh ketinggalan. Berdasar perbezaan di Toronto yang pertama ada di dalam ada tiga buah perahu antara yang warisan tiga Kotak dan juga Budak Para Kuda. Belum lagi kita pastikan, belum dapat lagi kita putus. Yang harus ditekuni, ada satu lagi tanya yang harus ditekuni. Kalau kita lihat seiring ketika ini, tiga buah perahu ini seiring. Pada asalnya Khazanah Kapten dan Warisan berada agak jauh di perbincangan yang ketiga. Ini selesai perahu ini. Di antara Khazanah Kapten dan Warisan, Putra Kotak dan juga Budak Para Kuda. Ini adalah mereka untuk menjarakan kedudukan. Ini yang tidak berada di sekitar waterfront Siraman. Kita buat perahu ini yang menjarakkan kedudukan hingga lebih kurang 50 meter lagi. Mereka sudah inilah sudah biasa mereka bukan Tuhan akan senang. Ini berada meningkatkan diberikan saringan oleh Putra Kotak Para Kuda bagi meletakkan mereka berada di hadapan lain. Ini perahu ini yang menjadi tumpuan ketika ini. Karena semua perahu lain ada 8 buah perahu agak tinggalan. Ditinggalkan oleh 3 buah perahu ini. Mereka baru saja melepasi tanjung yang ketiga dan baru saja nampak sebenarnya adan pelepasan biasa. Mereka akan melepasi adan pelepasan biasa ini dengan jarak lebih kurang 150 meter untuk mereka tiba di atas pelepasan biasa. Itu dia kita untuk pasaran 3 tahun ini akan memberikan dengan cukup. Ini tempat pertama ketika ini bukan bersuara. Sudah disaingi oleh Putra Kotak mendekatkan nomor 34. Dapat dipintas oleh Putra Kotak. Ini berada sedikit di hadapan. Di tempat yang kedua Budak Para Kuda. Manakala Khazanah Kapten dan Warisan ini berada di kedudukan yang ketiga. Hingga lebih kurang jarak 50 meter mereka tiba di atas pelepasan biasa. Putra Kotak percaya menggiring dua buah perahu di belakangnya untuk meletakkan diri di tempat yang pertama. Diikuti rapat oleh Budak Para Kuda yang turut memberikan saingan, di mana Khazanah Warisan dan berlompat cuba untuk meminta perahu Budak Para Kuda seiring ketika ini. Cuba untuk meminta Putra Kotak bagi meletakkan diri mereka berada di tempat yang pertama. Saingan yang juga dapat ini seiring ketika ini untuk pertama kedua dan juga tempat yang ketiga. Saingan yang cukup hebat yang pada macam limited masuk bila 30 akhir adalah untuk Panten. Terima kasih dari acara pertahanan lagi pada ketika ini acara tidak boleh terus
keadaannya belum dapat diputuskan lagi kedudukan kerana keterlaluan 3 buah penjuru ini di antara Toda berjaya Khazanah Kasih Warisan dan juga Wabah para kuda kedudukan ketiga 3 buah ini sekali bersin ganti berada pada kedudukan ketika ini Wabah para kuda mengalami tuan seperti yang kita ketahui Wabah para kuda ini bukanlah calon-calon pasukan mereka ini begitu hulunya ataupun begitu pelakunya pada acara Unlimited Marathon ini yang mana di dalam perahu mereka ini berjaya ataupun mampu dinaiki oleh 32 orang petugas ataupun perahu untuk teruskan perjuangan menuju ke garisan penamat dan sekarang mereka berada di hadapan di kedudukan kedua pula adalah Putra Toda yang memakan set penamat 34 dan di sebelah kanan sana adalah perahu Khazanah Kasih Warisan. Setelah di tempat yang keempat dan kelima agak ke belakang sedikit tetapi seakan-akan dapat saya mengenali perahu tersebut iaitu kalau tidak silap pun Kadil Jikri ya, dengan warna perahu dan juga pakaian yang digunakan ini berkedudukan di tempat yang keempat. Jadi hanya tinggal lebih kurang 1 kilometer saja lagi maka dengan ini akan tamat dan menuju ke garisan penamat. Dan sudah semestinya pertarungan 3 buah penjuru ini di antara Yoga Barakuda, Putra Toda dan juga Khazanah Kasih Warisan. Jadi pada ketika ini Putra Toda sekarang berada di tengah-tengah di antara Yoga Barakuda dan juga Khazanah Kasih Warisan yang sekarang ini berada pada kedudukan yang ketiga. Di sinilah kita melihat akan kekuatan stamina dan juga mental pengkayu-pengkayu ini yang mana acara sejauh 5 km ini sebenarnya memerlukan kudrat yang begitu banyak untuk menelusuri sungai Batang Lipar yang ketika ini agak berarus sedikit dan amat memudahkan untuk mereka meneruskan pengkayuhan menuju ke garisan penamat. Pada ketika ini nampak dengan jelas Putra Toda mulai mengarah langkah mengaturkan renangan mereka seperti seekor ikan toda berjaya meloloskan diri di tengah-tengah dan terus berada pada kedudukan yang pertama terus meninggalkan ataupun menjarakan Uda Barakuda pada jarak lebih kurang 5 meter di hadapan. Begitu juga dengan Khazanah Kasih Warisan yang sebentar tadi agak ke hadapan sedikit kini mereka agak jauh ke belakang pada kedudukan yang ketiga. Namun begitu di pertengahan acara adan biasa ini sebenarnya di sinilah mereka di dalam zon ketahanan mental. Namun dapat kita melihat Putra Toda awal-awal lagi telah pun mulai mengubah corak kayuhan mereka melakukan cepasan untuk mereka mencari alur yang sesuai di sebuah tanding yang begitu berproses di dapat berhenti tanding yang begitu mencabar ataupun tanding haid. Jadi di sanalah nanti kita akan dapat melihat kincahan kayuhan daripada ketiga-tiga buah perahu ini. Pada ketika ini Khazanah Kasih Warisan mulai mengarah langkah berjaya melintas Yoga Barakuda berada pada kedudukan yang ketiga. Dan ini belum selamat lagi bagi Putra Toda kerana Khazanah Kasih Warisan dan juga perahu Yoga Barakuda ini bukanlah calang-calang pengkayuh di dalam perahu itu kerana kesemua pengkayuh ini begitu mempunyai stamina yang mencukupi kerana seringkali berada di venue regata yang dilangsungkan. Hanya tinggal beberapa ratus meter, puluh meter saja lagi. Maka secara rasminya kami di booth pengawas ini memberikan gambaran terbaik apabila dapat kita melihat Putra Toda seakan-akan seekor ikan toda yang sedang mengejar mangsanya menyelesaikan tanding haid ini dengan begitu konsisten sekali. Tetapi harus diingat bahawa Khazanah Kasih Warisan melakukan tipusan padu pada jarak 300 meter dari garisan penamat ini. Wasiknya akan berlaku keputusan yang akan menyulitkan tugasan
akan membuatkan hasil, tetapi Putra Toba bukanlah bakalan pasukan. Mereka sekali membuat kejutan pada jalan 50 meter dari garisan penyelamat. Namun adakah berhasil taktikal mereka gunakan itu? Namun amat jelas sekali pada ketika ini. Sekali lagi Khazanah Kasih Warisan mencipta sejarah sebagai juara maraton Regata Benak 2024, diikuti oleh Putra Toba di kedudukan yang kedua. Di kedudukan yang ketiga pula tidak lain dan tidak bukan Ruda Barakuda. Menyusul di tempat yang keempat sudah pastinya jadi untuk keputusan resminya kita kembali semula kepada rakan tugas kita yang handsome lagi bergaya, Zaidi Enwi dan juga Wan Ismail Chelsea. Silakan. Terima kasih pengulas nombor 1 dan juga Yus, pengulas nombor 1 Malaysia yang telah pun memberi ulasan pada gemata mengenai acara pertama pada pagi ini, iaitu acara Unlimited Marathon Bida 30 Akhir